aprietas los dientes por la noche, notas que tienes pequeñas roturas en los dientes, dolores de cabeza, algo de tensión muscular en la cara. Eso quiere decir que eres bruxista. Los bruxistas necesitáis, para realmente conseguir una relajación en la musculatura y dejar de desgastar, poner un dispositivo de férula nocturna. Las férulas nocturnas lo que hacen es protegerte los dientes poniendo como un plástico rígido en medio entre la parte de arriba y la parte de abajo, y eso permite, con una serie de modificaciones, que durante la noche la musculatura se relaje y te despiertes por la mañana pues un poquito mejor, y a la vez lo que hace es proteger las roturas de la parte de arriba con la de abajo. Normalmente la persona que es bruxista le viene de varios orígenes. O tenéis un poquito de ansiedad y hay algo más de nervios, entonces lo descargáis así apretando por la noche, o a veces es porque no mordemos bien, la mordida no se encaja bien, la parte de arriba con la de abajo no cierra del todo de forma equilibrada, y al faltar equilibrio la musculatura lo que hace es buscarlo, entonces también se autoprograma para ir desgastando la boca. Normalmente son mucho más efectivas las férulas que desbloquean la musculatura y a la vez te hacen algo de modificación de posición de la articulación, y eso hace que el efecto, digamos, sea más alto y dejes de desgastar a largo plazo. Para generar las férulas lo que hacemos es escanearte la boca con el escáner, generar un modelo tridimensional de tu boca, y ese modelo tridimensional lo trasladamos a un software que nos dice pues cómo apretar los dientes o un poco cómo es tu movimiento en 3D de la parte de arriba con la de abajo. Sobre eso normalmente imprimimos en un modelo 3D también, a través de una impresora, pues una férula que va a ir perfectamente acoplada a tus dientes y va a ser bastante ajustada al movimiento que necesitas para conseguir la relajación muscular. Si eres bruxista, también te puede pasar que ronques por la noche o que tengas pequeños episodios de parada de respiración que se llaman apneas nocturnas. Todo esto también se soluciona con la férula de dormir, porque permite que entre un poquito mejor el aire y te ayuda a descansar.